Pov Hmoob Thoj nyob rau Thaib teb, mas kuv yuav tham txug kev ntaus tsag. Kuv muaj ประสบการณ์ los yog experience ntaus tsag xyoo 2007 lug txug tam sim nuav yog 18 xyoo lawm. Ces kev ntaus tsag no mas cov laug thau yog puab yuav txav ib pluaj kaab li kws pluaj kaab ntaa tsheb hov ntawm nuav na, ces puab muab coj moog hlawv hauv qhov cub ces puab mam coj lug moog txav ces ib tug tais hos ib tug txav na ces yuav siv ob tug tuab neeg. Tab sis mas xam maim tom qaab nuav muaj kev vam meej tuaj lawm ces muaj lub machine los yog lub kheej txav hov ntawm nuav na ces lub nuav ua tau num ntau yaam heev na. Ces yog koj coj lug ntsuab rau dlaim li nuav na, ntsuab rau dlaim li hov ntawm nuav, ces dlaim nuav nwg yuav coj lug moog txav tau na. Los yog zoo li nuav cov nuav siv coj lug moog txav hlau. Ces thaum kws koj yuav txav no ces koj muab khij li nuav na, koj muab tus npas thas no coj lug khij has tas koj yuav txav zoo li caag, koj yuav ntaus li caag, koj txav li nuav ces koj khij taag lub no ces koj li mam coj lug xu lub nuav na. Muab dlaim txav no tso coj lug ntsuab rau nuav na, coj lug ntsuab rau nuav. Ces yus muab kaw kom ruaj ruaj rau, yus muab kaw tsis ceev lawm no ces koj li mam muab dlaim nuav coj lug tais rau hov ntawm nuav, muab tais rau hov ntawm nuav. Ces yuav tsum ntsuab lub av na mas txhaj le coj lug txav txhaj le tsis ua caag, txhaj le tsis kub yug, tsis txaws rau qhov muag hab. Ces txav tsis sai li nuav xwb ces yeej tu lawm os, yog koj muab txav kom tu xwb na. Ces thaum kws koj txav tsis tau pluam na, los koj tsis taag txav lawm los tau, vim rau qhov thaum yuav pluam no mas dlaim nuav muaj ntsis tawg os, muaj ntsis teem ces muaj ntsis tawg ces yuav อันตราย rau yug ces yog tsis tau pluam no ces koj muab li no koj coj mus tsoo tom no na. Koj muab tais li no koj coj lug tsoo tom no ces dlha plhawv lawm xwb mas. Koj coj lug teem rau lub, teem ua ntsais na, teem ua ntsais rau ntawm lub thaiv no na. Ces koj muab khob li no, khob li no ces ua ob saab li no, tu li no lawm. Ces thaum zoo li no lawm no ces coj mus hlawv rau qhov cub xwb na. Ces qhov cub mas nws zoo li no, xab maim no mas peb tsis nqus pub lawm xwb, yaav taag lug na yog. Ces peb siv lub pub no kom nws no muaj cov fais fab li no lawm na. Ces lub no ces ntsuab fais hov ntawm no yom. Ntsuab hov ntawm no ces koj lug moog qheb lub service ntawm no lawm xwb. Ces nws cia li tshuab paag na, ces peb tsis laib nqus os. Ces koj cia li muab hlau tso hov no xwb na. Ces nws fais fab tshuab lawm xwb ces tsis laib nqus lawm na. Ces koj cia li yaim tshuab xwb. Ces kev ntaus rag na, ces koj ib rab rag no siv sij hawm li kwv 2 tshuaj moos os. 2 tshuaj moos los yog 1 tshuaj moos tawm rau 2 tshuaj moos ho mas txhaj li ntaus laib na. Yuav nyam keej npaum cas los yuav tsum yog li hov, txawj npaum cas los yuav tsum yog li hov os. Mas kev kws ntaus rag no mas xav tas muaj tej tug xav tas tsis xav ntaus no tab sis mas tej tug xav ntaus ntaus tsis laib vim rau qhov tas nws tsis yooj yim hab na ntaus rag no na. Tab sis mas ua li Thaib has kuj siv qhua npaum thu na, siv qhua npaum thu mas koj siv sij hawm kom ntev heev. Ces kev kws ib tug tib neeg twg yuav lug ntaus tau rag mas yuav tsum siv sij hawm qhab tam los yog seb koj puas tau nrug ib tug xib fwb kws txawj txawj nyob ntaus qha koj txha sai no yom. Yog tsis li hov no ces yuav tsum siv sij hawm li ib ob xyoos mas koj txhaj li ntaus laib rab rag zoo siv hab zoo nkauj na. Ho yog tas ua ntej li kws qhov ntawd no mas ntaus tsis laib ib rab rag no coj lug siv yooj yim ua li ntawd. Ces tav li no na, rab rag no na. Ces tav li no yuav li no xwb ces mam li muab txua lawm xwb os. Ces qhov no, rab rag no yog rab pas tab txav hab daim nplai no lug na, muaj ib sab ntaus rab no lawm ces tshuav sab ntawd mam ntaus ntxiv ces rab no kuv ntaus li kws 1 tshuaj moos hab 30 nas this na. Ces laib rab no, hau kev nrawm hab kev qeeb nyob hauv ntawm qee leej seb yug nrawm los yug qeeb ho. Has txug qhov ntawm rab rag no seb nyam zuag hauv hab tsis nyam los nyob hauv lwm tus tib neeg nyam li cas puab li mas xaam li cas ces koj ntaus li hov li hov xwb. Ces kev ntaus ces ntaus li no, ces dhau qhov no ces mam coj mus txua lawm. Ces cov rag kws muab ntaus laib lawm na, li kws ntaus laib lawm no ces koj coj lug txua li no, coj lug txua zoo li no na, tuam dlawb dlawb li no ces yuav coj lug laum qhov hab yuav coj lug mus ceem. Ces rab no peb hu ua rag yaj thij na. Ua rab nuav lub no ces peb hu ua rag pob qub los ib txha hu rag po hauv los yog rag muv tej hov ntawd na. Ces thaum kws yuav lug laum tug ku rag no no ces muaj ib txha siv tug nrom xa vam no tub tub lug ces laum moog ze ze no xwb ces nwg muab hlawv lug tshwm ces tej zag tawg lawm. Yog li koj yuav tsum yuav ib tug nrom xa vam kws ntev ntev li no na, ib dlu ntau li na. Ces koj coj lug laum txug qhov twg los xij peem mas cov xa vam ntev ntev li no tshau qhov no ces koj xaav tau ntev li cas na koj coj lug ntsuag li no kuam laib hum hum li no ces thaum koj laum ces koj txhob muab tshwm tshwm heev tug ku txhaj li tsis tawg no. Ces kev kws yuav laum na, ces nwg yuav coj lug laum rau ntawm no. Ces kev laum ku rag no ces laum li cas los yeej tau li ntag, tab sis mas qhov kws yuav kuam tshuaj khov rau koj na, ces koj tsum coj lug teem rau qhov no, ces koj laum ces koj muab qhov no coj lug twb rau qhov no na. Ces koj yuav tsum muab koj lub pluav coj lug teem qhov no es qhov no thawb paab koj na. Qhov no, no paab koj lub zug na. Ces koj lub pluav no ntab moog xwb na, ces tsis noj koj lub zug heev na. Ces li no xwb ces laib lawm hov na. Tug dua xab vam no na yog tug npawb peb thav yim na. Tug peb thav yim mas luaj li no mas nwg yuav ntev os, nwg yuav ntev heev li ces koj tshau txhaj li yooj yim. Ces kev kws yuav tshau ku rag ne koj coj lug, yuav laum ku rag na, puas tab koj muab tshau tag lawm ces koj coj lug teem rau qhov no ces thaum koj hlawv lab lab lug ces koj muab coj laum no yog lub qhov no tab sis mas kev kws poob kas no yog tiv thaiv kom cov pa nkaag kws yug lub qhov ntswg na, ces koj yuav tsum muaj tug kis cub no tshuab pem no moog os. Es thaum kws koj coj lug laum no ces cov pa nchu no txhaj li moog tod txhaj li tsis nkaag yug qhov ntswg li ntawd na. hais txog peb kev ceem rag na, ces muaj ob yam na, raws li kuv paub na, ces ib ceem dlej, ob ceem roj. Tab sis mas roj kuv tsis tau ceem dlua ces kuv ceem dlej xwb ces qhov ntawm no na, qhov ntawm no na yog lub dlaab dlej na, cov no yog dlej xwb os. Ces thaum kws koj hlawv laib peg lug ces koj yuav tsum coj lug tsau, coj lug ceem hauv no na. Ces kev tais, ces tais li qhov ntawm no na, tais li no kom ruaj ruaj li no. Ces ib rab rag kws koj ceem laib es thaum kws dlawb heev heev li no lawm na, ces tej zag nws yuav nkig heev los ces yog li ntawd koj txhob rawm muab rab rag tsau kuam txag txag na. Koj tsum ca kuam rab rag no nws kub, nws zaj no kub los mus thim hov ntawm tus nav no na, es kuam nws txhob nkig nkig heev los na. Rau qhov tas koj muab tsau laib los mus dlawb dhlau na, dlawb dhlau lawm ces nws yuav laug, nws yuav nkig heev os. Ces koj tsum ca cov kub sau no nws rov qab los mus thim rab rag no. Kws koj kov li no, koj muab koj cov nqaj, qhov nqaj mog mog no coj pes ua no yog kub kub tus nav ces ca nws kub nws li no na. Es rau qhov tas nws yuav thim cov dlawb dlawb ntawd na, nws yuav thim rau kuam txhob nkig nkig heev na, yog tseem kub na. Ces thaum cov rag ceem tau li no na, ceem tau li no lawm no ces mej saib muaj cov lois dlawb dlawb no na, cov dlawb dlawb no yog cov nav ceem dlej na. Ces mej saib lub hau no mas nws yuav dlawb heev na, mas qhov no mas yuav nkig heev na, txij li no rau no, no rau no na. Ces yog tas tsis txawj siv los yog tas coj mus theev ces lub hau no yuav luv yuav dlha los yog li qhov ntawd no ces yuav tsum muab lub hau no thim kuam txhob laug laug li no na, ces kev thim mas nws yuav thim li no. Kev thim lub hau mas nws yuav tsum thim li no na. Hlawv rab caj lab lab li no coj lug mus muab thim na. No yog kev thim lub hau na, kuam lub hau txhob laug laug na, lub hau ntse ntse no txhob laug laug es nws xa le tsis nplais hab xa le tsis luv hauv na. Tsis li ntawd ces koj coj mus siv theev ces lub hauv no yuav dlha lawm na. Ces kev thim rag nws yuav tsum thim li no na. Los yog thim lub hau na, txhua txhua rab rag koj yuav tsum coj lug thim qhov no na. Yog tsis li ntawd no mas lub hauv no yuav nkig dlhau lawm ces yuav luv hauv heev na. Koj txhob muab thim kuam ntsuab kag, yog koj muab thim kuam ntsuab kag lawm no ces nws mog dlhau lawm hab nws siv tsis laib na. Koj tsuas muab ua li no ib nyuag plag rau kom nws kub zog xwb es koj muab coj mus rau dlej os, mas txhaj le tsis thim ceem heev dlhau lawm hab no na. No ces thaum li no ces koj coj rov qab mus rau dlej os lub hauv no na. No na, Ces lub thi rag los yog ib txha tas lub sa rag ntawd na, ces xuas cov stainless no cov hlau dawb li no na, koj yuav cov tshab tshab tom lab lug mus es muaj lub ntaub yas qhwv li no yog cov no mas yog tseem tshab heev li os. Ces koj muab coj lug mus xav, coj lug ua lub thi na. Ces cov dlawb dlawb no mas nws tsis xeb li os, nws tsis xeb li na. Yog cov dlaaj, cov thooj dlaaj no ces koj tseem yuav muab nyaj heem ib tom na. Ces thaum koj muab xav laib lawm no ces nws zoo li no. Nws zoo li no na, thaum koj muab xav li no lug mus ces ua ib vuj vuj li no ces mam muab coj lug mus ua cov thi rag no na. Ces cov no yog ib cov hlau dlawb kws nws tsis xeb os, hab cov no yuav kim tsawv na. Ces has txug kev huv rag na, ces huv li cas no muaj qhov tseem ceeb tas koj muaj dlej ces koj xuas teg dlaus los laib os, yog yug npaj laib li no na, koj muab ib lub thoob tsau ib thoob dlej rau no lawm na, ces koj siv txuj xais IV li no, ces koj ntswj qhov no kom dlej lug na. Ces lub chaw koj yuav tsum teem kom khov, kev huv rag mas koj lub chaw yuav tsum khov na. No ces koj ntswj dlej ntawm no, no ces koj tsis laib dlaus os. Ces kev kws tiv thaiv los yog poob kas kom lub hauv rag no txhob chob yus hab no ces koj yuav tsum muaj dlaim yas no yog yas nais tsheb motorcycle na, ces koj muab hlais nyuag kauj li no, dlaim no zoo zoo na ces koj coj lug quav tais lub hau li no na, es kom txhob chob yus na. Ces kev huv rag no mas tsis pub kom koj muab huv li no los tsis pub kom huv li no na, tsis pub kom muab tsa tsaa qwb heev li no na, tsis pub kom huv huv plawv no xwb na, tsis pub huv li hov na. Kev kws koj rab rag yuav zoo hab koj lub zej hu yuav zoo taj taj li kws kuv lub no na, kom xwm xwm yeem na, tsis ua eeb neeg tsis qawj hov no na, yus yuav tsum huv rag tso li no, huv tau too tsham xwb na, tau too tsham na, yog huv rau peg xub ndlag no ces koj tus hnav rag yuav tsum dlhau plawg lub npoo no na, yuav tsum dlhau plawg li no na, dlhau plawg li no rau koj lub zej hu txhaj li taj, txhaj tsis qawj huv plawv. Ho yog huv ntsag no no los koj yuav tsum huv kom dlhau plawg rau ntsag na, tus hnav rag dlhau plawg lub zej hu rau ntsag na, taj taj li no xwb na. Tsis pub ua li no, tsis pub li no, tsis pub qaij li no, tsis pub ntsim li no na, rag na. Yuav tsum huv kom taj taj li no rau ntsag, kom dlhau plawg dlhau plawg lub npoo zeb hu rau ntsag na. Mas koj rab rag txhaj li zoo nkauj os. Tsis tas li ntawd kev tsaa qwb na, txhob muab tsaa heev heev, koj tsaa li kws 5 mus rau 10 oo xas hov xwb na, tsaa me me aiv xwb na. Li tas tam sim no kuv rab rag no mas kuv tsaa me me aiv xwb na, tsaa li no xwb os. Ces koj huv li no kom dlhau plawg dlhau plawg lub npoo ntsag no, huv kom dlhau plawg dlhau plawg lub npoo pem no na. Lub npoo pem no kom koj rab rag xwm xwm yeem ces qhov dlawb ho ntawm no, qhov dlawb ho ntawm no nyob xwb li no rau pem no li kws 1 xees hov. Ces zeb hu yog lub no yog lub ntxhib na. Thaum koj muab lub no huv kom rab rag no yeej ntse li na, koj huv lub zeb hu ntxhib no rab rag no ntse lawm no ces yeej ntse kag lub no li os. Ces lub thib ob ces koj li mam coj mus huv lub zeb hu tha ma tshaj na, kws tawv tawv na, lub zeb hu hav dlej na. Ces lub no na, dlaim no yog ib dlaim zeb hu hav dlej na. Kws lub zeb hu no kuv twb huv tau muaj kaum tawm xyoo xwb li thaum kuv nyav ntaus rag xyoo 2007 lug, thaum hov ntawd mas lub zeb hu no luaj li lub no na. Ntev ntev li no kuv huv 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 yaig tag tshuav me me aiv li no los yog nws yog zeb hu zoo ces txawm nplais tag los koj yeej khuv xim ces koj tsum khaws tsis ca li os. Ces koj huv lwm thib ob lub zeb hu hav dlej no na. Qhov no mas lub no yog huv kom thev na, lub huv no mas yog huv kom ntse os, ho lub dlawb dlawb no mas lub no yog zeb hu tha ma tshaj xwb os, yog zeb hu hav dlej mas nws tawv na. Ces lub no mas huv kom rab rag thev na, huv kom rab rag thev na qhov no na. Ces rab no ces yog rab kws kuv huv li no qha rau mej has tas thawj lwm rab rag tshab tshab kws nyav qheb nav no mas coj lug huv li ho ntawm no yuav siv sij hawm li kws 1 tshuaj moos tej hov txhaj li huv laib rab rag tus nav no ntse na. Dua pas mas na li kws 1 tshuaj moos hov. Ces thaum kws koj huv tau li no lawm no ces cov laug thaub puab yeej muab huv kom qhov no dlawb dlawb. Tab sis mas peb tam nws no ces yog huv li no no ces qeeb qeeb na yog. Ces thaum peb muab tus nas no huv ntse xwb los no ces qhov dlawb no yog yuav dlawb no ces lawv mam coj pais xuas fais fab txhuam xwb los laib na, xws li qhov no na. Ces thaum koj rab ntsag koj huv laib ntse lawm na ces tsaab no kuv ua tsis tau tav tab sis mas zoo li kws tsaab kws tav no lawm na, zoo li kws tsaab no na, tsaab no es kuv muab huv ntse tav lawm no ces koj coj lug sim, koj coj lug sim saib ntse hab tsis ntse ces coj lug sim cov ntoo phom xwb na, tsis cas pes kws koj yuav sim dlaim tawv tawv os. Yog ntse ces txawm ntoo phom xwb los yeej ntse na, koj sim, koj coj mus sim tus xum qhuav los yog tus qom ntoo ntug na, tus kaav qom ntoo ntug xwb tej ntoo phom phom xwb yog tas nws noj ces nws yeej ntse na. Ces yog koj muab chais li no, tus ntoo na nws yeej ntse na, yeej ntse dlha plhawv dlha plhawv li no li no ces koj sim peg lub hauv mus kom ti nkaus ntsag tus kub na. Yog rab ntsag yeej ntse xwm xwm yeem lawm na, yeej hlais ua nws dlha plhawv dlha plhawv ntse xwm xwm yeem li lawm no ces koj yuav li hov na. Ces koj coj mus txhuam dlawb xwb os. Coj mus xuas fais fab txhuam kom qhov no dlawb xwb rau qhov tus nas no yug twb muab huv ntse lawm ces qhov txhuam peg no ces yug txhuam xwb los yeej laib, tsis cas pes kws koj yuav muab huv ntawm lub zej hu rau qhov huv ces nws qeeb yom. Nws zoo li hov ntawd. Ces kev huv tsag ces huv li no xwb na. Ces tag tag na, rab ntsag no yog rab ntsag tshab puas tab kws kuv nyav huv tau yom. Yog has tas koj nyav huv tau, nyav qheb tau nav tsag thawj thawj zag no ces tag tag no ces tsis pub xav ntoo qhuav los yog tsis pub xav cov xyoob laug laug thaum tshab tshab na. Tus no yeej ntoo qhuav lawm tab sis mas muab sim xav seb nws puas ntse tej hov na yom. Ces koj muab xav tus ntoo no na ces nws yeej ntsa nkaus na, nws yuav tsum ntsa nkaus na txhaj ntse na. Yog tsis ntsa ces tsis ntse na. Nws yuav tsum ntsa nkaus ntsa nkaus os. Ntsa nkaus ntsa nkaus li no. Zoo li no ces koj li mam coj mus sim xav tom no hab seb nws puas npleem los yog nws puas ntsa na. Yog koj xav no nws yeej noj na, nws yeej xem xem, nws tsis npleem na, nws ntsa nkaus ntsa nkaus rab ntoo li no ces rab tsag ho yeej ntse zoo na. Tsag no yeej ntse zoo heev na. Ces qhov tseem ceeb tag no cov tsag kws ntse zoo na, tsag es ceem dlej hab ntse zoo tshab tshab no no mas yeej tag tag yeej txwv tsis tau pub txav cov ntoo qhuav qhuav li no. Tab sis no yog muab sim xwb es yog tas yus yuav txuag kom tau yus rab tsag kom zoo no ces phab yas siv qhov kws phom phom ua ntej. Koj coj mus txav cov phom ua ntej tag, siv ib nyuag ntu kws koj huv tag ob peb lwm lawm no ces li mam coj mus siv rau cov tawv na. Tab sis mas nco ntsoov tas huv tsag no mas yuav tsum siv ob lub zeb hu. Ib, koj huv lub zeb hu ntxhib kom rab tsag no ntse lawm, ces lub thib ob koj mus huv lub mog kom thev na. Lub kws koj yuav siv kom thev ntev no mas lub zeb hu mog, lub zeb hu hav dlej hov na mas txhaj le ua koj rab tsag thev ntev os, koj siv ntev los nws txhaj tseem pheej ntse no na. Uas yog koj huv lub zeb hu ntxhib xwb kom ntse xwb no ces thaum twg los koj pheej huv lub hov no ces koj rab tsag tsis taug na, rau qhov lub hov ntxhib ntxhib ces ua rau koj rab tsag mog lawm no, ces txhaj le tsis taug tsis thev ntev no na. Ces kev huv tsag hab kev sim tsag ces yog le nuav, ces tsab nuav ces yog tas koj yuav tsag dlub le nuav xwb lauj no ces yeej ca le nuav le os, ca le nuav siv lawm. Tab sis mas yog tas koj yuav kom dlawb zoo zoo nkauj nyam le hov no ces le mam mus muab fais fab txhuam qhov sau nuav kom dlawb dlawb tuaj mus le hov na. Ces kev huv tsag kev sim tsag ces yog le nuav xwb. Ces cov tsag kws ntaus laib mas nws muaj ntau yaam tab sis mas xws le kws muaj tsag, le kws tsab nuav na. Tsab nuav no ces peb hu tas tsag yaj thij no yom. Tsag yaj thij no ces zoo le tsab nuav. Ces cov no ces yeej khaws siv xwb os, no ces yeej huv ntse ntse lawm khaws siv xwb. Ces tsab no peb hu tsag nplog no na yom, tsag nplog no ces ua lub nplog ntawm no na. Ces rab tsag nws yuav zoo le nuav na. Cov tsag no mas qhov zoo no ces, qhov es zoo no ces ua lub nplog ntawm no no ces thaum koj coj mus phua xyoob los yog le caag no koj xuas qws tsoo lub hau no los tsis ua caag vim rau qhov tas lub nplog no yog hlau xwb ces tsis muaj qhov yuav luv no na, qhov ntawm qhov nuav na. Tab sis yog zoo li rab yaj thij puas tab nuav es tus ku ntoo nuav no ces koj muab coj mus ntaus le hov no ces ib, nws txawm tsis luv los cov xib cob nws yuav hle lawm no na. ho yog kev kws yuav phua xyoob tej es yuav xuas qws ntaus lub qwb no no mas swb hlo cov ua lub nplog ntawm no na, rag na. Ces cov no yog cov zoo li no na, cov no ces yog cov yaj thij feem ntau yog cov no ntau. Ces tsab ho ntawm no ces nws yog rag pob qwb na. Tsab no ces yog pob qwb los. Rag pob qwb no vib thi kws yuav saib rag pob qwb mas nyag ntaus nyag li cas los muaj, tab sis mas qhov tseem ceeb tag yuav kom feem coob ntau no ces lub plab no hab lub qwb saum no nyob ncaj ncees na. Feem coob mas nws ntaus li hov. Ho muaj ib txha mas lub plab nyob pem no los kuj muaj, ib txha mas ntaus lub plab nyob nrag taug no lawm los kuj muaj na, nyag ntaus nyag na. Ces lub nab yog lub no yog ntoo npaib xav. Ho tus kub no ces koj yuav nyam ua dlu dlu li tsab no los kuj laib. Li no los laib, ho yog koj muab ua li tsab no es koj muab ua nqa li no na, tus kub no nws nqa li no los kuj tau na. Nyob ho ntawm yus nyam qhov no mas nws, yog tas koj ua nqa ob theem li no no ces nws yuav khuab yus txhais ceg thaum yus tuav li no nws yuav khuab nws tsis hle na yom. Zoo no. Ua rag pob qwb no no los ib txha nyam lub plab zag ib txha nyam tsis tshaj muaj plab no kuj muaj nyag nyam nyag os. Ua muaj ib txha rag pob qwb no ces tsab no yog tsab kws tsis muaj plab na. Tsab no na nws tsis muaj plab li tsab puas tab hov yom. Ces nws ua ca ua rab mus ntsis yag yag no xwb na los yog rag muv no na. Tab sis mas tsab no los tsab no ces ua tus kub no yag yag xwb os, nws tsis nqa li tsab puas tab na. Ho cov kub na, yog tas yus ua laib no ces yus muab txaug kom txaij txaij rau qhov no, los yog qhov no na, tus kub no na. Ho lub nab no koj muab kem xa las kom txaij li no, los yog ob sab tib si koj muab kem xa las kom txaij li no na, cov lais no. Ces feem ntau yog tus kws twg ntaus li cas zoo li cas lawm ces nws cov rag pheej zoo li hov ntau os. Ces tsab no los yog yaj thib ib yam nkaus ces feem ntau yog ntaus tau li cas lawm ces nws pheej zoo li hov ntau na. Pes tsawg tsab los nws yeej ntaus zoo li nws tus cwj pwm os. Tab sis mas yog tas cov customer los yog cov lub qhab kws puab nyam has tas puab nyam rab rag zoo li cas no ces puab li mam order has tas puab tsis nyam zuag hauv puab, los yog puab tsis nyam zais plab puab, los yog li cas no ces li mam xaam, mam ntaus raws li kws nws txuj kev nyam no mas txhaj raws li nws lub sab xav no na. Ces nuav yog rag pom twg los yog tas rag pom tob na. Rag pom tob tab sis mas ua lub nplog ho ntawm nuav vim rau qhov tas cov nuav yog ua tuab tuab coj lug txhoov pob txhaa los yog tsuav pob txhaa xwb na. Nuav na ces tuab tuab tab sis mas ua lub nplog hab os, ces cov nuav no ces txeev koj siv zug li na. Rau qhov tas ua lub nplog no ces tsis muaj luv qhov nuav, tsis muaj kws yuav luv qhov nuav los yog yuav hle li os yom. Ces koj yeej tag mav rau li os, siv zug zog li rau qhov rab nuav kuv yeej ntaus nav tuab tuab os, siv coj lug txhoov pob txhaa ntawd sab phaub xwb na. Rab nuav los yog rab nuav ces nws ntaus ib yam nkaus os. Rab no los ib yam nkaus, rab no hab rab hov ces zoo ib yam. Ob rab no yog coj lug txhoov pob txhaa xwb, ces yeej ntaus nav tuab rawv na, ces ywj tsuav li os, ywj txhoov li. Nyob li rab nuav no ces yog ku lawm tsis ua lub nplog na, rab no yog rag pom twg los yog rag pom tob hab xwb, tab sis mas rab no kuv twb muab siv siv lawm, rab no yog kuv ntaus tseg rau kuv siv xwb, rab no yeej tuab heev na. Ces yeej siv txhoov pob txhaa nyuj tej ntawd los yeej txhoov dlua lug lawm. Rab no kuv yeej ua tuab rawv hab yeej nyaav heev na. Ces tus ku los koj ua nqa li nuav no ces nws yuav khuab koj txhais teg na, txawm nplag los koj txhais teg yuav tsis swb rau peg no na. Yog ua tus ku ces rab no yog rab twb muab siv siv lawm. Rab no los yog rag ua nplog ib yam rab puas tab hab xwb. Ces kev kws has txug has rag nplog mas yuav tham me ntsis qhov no na. Rab rag nplog kws cov kws txawj hab tsis txawj los yog nws ua laib zoo hab tsis zoo es cov tib neeg txawj txawj saib rag nplog has tas rab rag ntawd nws ua tau lub nplog puas zoo no mas nws saib ho ntawm ob lub xub pwg ho ntawm no na. Qhov nuav hab qhov nuav mas nws yuav tsum sib npaug zog na. Uas yog qhov twg puab ua qhov nuav dleb dleb los qhov nuav dleb dleb nrag no, qhov nuav, ob qhov nuav tsis sib txwg no ces ib txha tej zag nws yeej txawj hab, hos tej zag mas nws ua tau nws tsis neej qhov nuav, tab sis mas yog cov kws txawj txawj no ces puab yuav saib tas qhov nuav hab lub xub pwg nuav nws tsis sib luag na, ces tej zag luag has tas nws ho tsis txawj no na. Tab sis mas nyob ntawm nyag ntaus nyag nqe na, kuas yuav kuas zoo nkauj no ces ob lub xub pwg nuav nws yuav tsum sib txwg os. Ob qhov nuav nws yuav tsum sib txwg na, rab rag nplog na. Ces rab nuav los yaj thij hab kuas rab nuav tsis tshua muaj plaab lawm, ces cov nuav mus ntsiv yag. Ua feem ntau cov rag kws ho ntawm nuav puav leej yog kab ntag tsheb os. Ces dua le hov ces nws yog rab ho ntawm nuav. Rab nuav mas nws yuav ua yaj thij kuas rab nuav ua rag luj siv coj lug zuv tsev tej ntawd lawm xwb mas rab nuav no ces tug ku no yog ku ntoo kub twm na, ntoo kub twm mas nws tawv heev os. Ho lub nab nuav no ces nws yog lub nab no na, ces nws yog nab ntoo thwj suab na. Lub nab no yog ntoo thwj suab, cov ntoo kim kim. Ces rab rag nws yuav zoo le no ces rab no yog rab kuv tub ntaus tau muaj 7 xyoo lawm sub rab rag no na. Mas rab no mas yeej tsis muag, rab no tsis ca yug siv hab tau yug tau saib xwb ces rab no yeej tsis siv, ces muab ua khaws ca saib xwb no na. Es txhad le ua tug ku yog ntoo kub twm dlub, cov no yog ntoo tawv ho lub nab no ces yeej yog nab thwj suab. Ces koj muab nag no ces yeej tsis thwj suab qhov lawg na lub nab no na. Tsis taag le qhov ntawd, koj yuav tsum, yog tas nyob ntawm yug muaj fim mus yug muab ua kuas lais lub nab no kuas txaij le nuav na, ua kuas txaij le nuav hab no nyob ntawm yug muaj peev xwm, ua kuas txaij kuas zoo nkauj no los nyob ntawm yug ua na. Ua le ntawd xwb ces kev ntaus rag hab kev ua rag ces kuv tub muab ua zoo nkaus thaum pib lug txug thaum xaus tav le nuav na kev ntaus rag na. Ces yog has tas nam txiv kwv tij neej tsaa Moob suav dlawg kws xaav tau rag no los mej saib qhov video no taag lawm no ces kuv le maam muab kuv tug npawb xwm tooj los yog kuv tug Facebook los yog muab kuv le tug email tso rau huv qaab kuv qhov clip video no mej le maam saib mej le maam contact los yog tiv tom tuaj mus rau kuv rau qhov tas rag no mas kuv cov rag no ces kuv yeej ntaus tsis laib ib co ca na ces tuab neeg pheej xaam lawj lawj xaam taag mus le order taag mus le le no ces yog le ntawd yog leej twg yuav yuav no ces nwg yuav tsum yog order luaj naj xwb os, ho yuav kuas kuv muaj ib co rag muag los ib tsab rag muag ces kuv tsis muaj. Yog le qhov ntawd no ces yog xaav tau no ces nwg xaav tau zoo le caag los nwg design los yog nwg has hu tuaj ces thaam ces le maam ntaus raws le kws nwg lub sab xaav xws le kws muaj plaab npauj tsis muaj npauj, ntev npauj, luv npauj los yog pob qwb npauj, yaj thij npauj. Mas nub nuav raws le kws cov rag ntawm nuav no ces tshuav ib yaam kws kuv tsis muaj nyob rau qhov nuav mas yog rag kub twm los yog rag caum puam na mas kuv tsis muaj vim rau qhov tas kuv tsis muaj ku na yom, ces kuv ntaus tsis laib rau nuav tab sis mas rag caum puam los yog rag kub twm ces yeej ib txhis ntaus hab tab sis tam sim nuav tsis muaj kub twm hab tsis muaj cov ku yaa na ces yog le ntawd ces kuv ntaus tsis laib tso rau suav dlawg saib ua le ntawd na. Ces ua tsaug ntau kws ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa kws saib kev ntaus rag ho ntawm kws kuv Nyaj Pov Thoj nyob rau Thaib teb no lug xaus rau tseg le nuav. Ua tsaug ntau mej suav dlawg.